Dwi'n dod yn wreiddiol o Fethesda. Bellach dwi'n byw fyny yn Leeds fel myfyriwr yn y coleg, ond dwi eisiau symud nôl i Gaerdydd, ddim yn rhy bell yn y dyfodol. Patrick Rimes. Y ddwy alaw dwi 'di ddewis ydi Mwynen Merch a Gwyngalch Morgannwg. Ges i Mwynen Merch gan Arfon Gwilym, cân ydi hi yn wreiddiol, a ma' Arfon yn ganwr o fri o Ddolgellau. Dwi'n hoff iawn o Mwynen Merch, er bod hi'n gân, mae'n gweithio'n dda iawn ar y ffidil, mae'n anhygoel o syml, ac mae'r ail, mae Gwyngalch Morgannwg efo dipyn o fynd ynddi. Dwi wrth fy modd yn chwarae jigiau. Dwi'n meddwl mai nhw 'di fy hoff math o diwn. Ac mae'n mae'n gweithio'n neis hefyd efo ma' 'na ma' 'na diwn arall o'r enw Difyrrwch Gŵyr y Bont Newydd. A ma'r ma'r ddau ohonyn nhw'n gweithio'n dda iawn efo'i gilydd mewn sesiwn.